Mani on sinu sõit olnud ainus, millest on kostnud külastajatele ikkagi selline korralik metalliragin ja pauk, mis juhtus. No mina olengi see, et rahvale meelelautust pakkuda. Ei, tegelikult, no ei tunne autot ja hindasin oma võimeid üle ja rada on täna libe. Nii et, aga... mis pihta läks väljast, vastab kõik korras olevat? No see, mis pihta läks, seda vaatame põhjalt. Jeep on jeep, loodame, et pidas vastu. Vastad katted olemas? Jah, kõik asjad on olemas, mis vaja. Kuidas aeg tuli, mis sa arvad? Ei tea. Noh, ma loonan tagasi, selle tegin ära.